Даҽа аамҭакы иеиԥшымкәа аԥсуа драматә театр иаҭааит хыԥхьаӡара рацәала абзиабаҩцәа. 94-тәи асезон аҩныҵҟа иқәыргылаз аспектакльқәа хәба, Ас ду, Мириа, Мирандолина, аџьаз иалоу ҭыԥҳацәоуп, иара убас рок-н-ролл асқам аҿы рҟынтә иалкаахаз иранаршьеит апремиақәа. Ари апремиаҿы иҟоуп аноминациақәа, иреиӷьу ашәҵатәы асахьаҭыхҩы, иреиӷьу адекорациа зын асахьаҭыхҩы, иреиӷьу аспектакль, иреиӷьу арежиссура, иреиӷьу актиор, ахацәа ироль назыгӡо, аҩбатәи аплан назыгӡо, иара убас аҳәса рроль назыгӡо аҩбатәи аплан, иара убас иҟоуп иреиӷьу ихадоу ароль назыгӡо. Ахаҵа ироль аазырԥшуа, иара убас аҳәса лроль. Иҟоуп аноминациақәа жәба. Асезон иалагӡан ахәаԥшцәа зҭаауаз аспектакльқәа ианрыхәаԥшлак ашьҭахь, ирыман аҭагылазаашьа аноминациақәа зныз анкета ианыԥшылан, иалыркааз рыбжьы иҭара. Иреиӷьу аспектакль анаҳҳәо, уахь иалоуп зегьы. Арежиссурагьы, ашәҵатәгьы, актиорцәа рыхәмаррагьы инеиԥынкыланы. Хазы иҟоуп аноминациа иреиӷьу арежиссура, нас уа арежиссиор иусумҭа. Иалкаахаз атеатр аусзуҩцәа реилкаарахь ииасаанӡа иеизаз ахәаԥшцәа идырбан илахҿыху аспектакль акомедиа Мирандолина. Ари лаҵкыс лашәа рыцыԥхьараӡеи? Уара исуҭо, аха сара акырӡа дыԥсыԥхьаӡоит. Сара соуп. Сара соуп, сара. Арахь. Суадаҩуп. Амилаҭтә культура ахәышҭаара амаҵ азызуа актиорцәа, арежиссиорцәа, асахьаҭыхыҩцәа, ашәҵатә аус адызуло, адекорациа аиқәыршәаҩцәа, амузыкеи алашареи аиҿкааҩцәа уҳәа атеатр иазааԥсо маҷҩым. Аспектакль ақәыргылараз абарҭ зегь рыжәҩа еибыҭан аус еицыруроуп. Апремиа анашьара аамҭа анааи, ахәаԥшцәа рахьтә агәаҳәара змаз ирыман алшара асцена ашҟа ихалан урҭ рыхьӡқәа рҳәара. Победителем в номинации «Лучший художник по костюмам» за работу в спектакле «В джазе только девушки» Диана Допова. Победитель в номинации «Лучшая мужская роль» за роль Джерри в спектакле «В джазе только девушки» Миха Цкуба. Иреиӷьу арежиссура аҟны далкаахеит Мадина Аргәынԥҳа, ашәҵатә асахьаҭыхразы Диана Дапуаԥҳа, адекорациа аиҿкаараз Гарик Дачиа, алашара ақәыргылараз Михаил Мачкалаӡе, иреиӷьу аҳәса рроль аҩбатәи апланаҿ Ира Кәаӷәаниаԥҳа, ахаҵа ироль еицеиҩыршеит Даур Арухааи Гарик Џьынџьали, ихадоу аԥҳәыс лроль азы Есма Кәыҵниаԥҳа, иреиӷьу ихадоу ахаҵа ироль даԥсахеит Михаил Цкуа. Ауадаҩрақәа иацын, хымԥада, избанзар ари ароль, нас, иара акиногьы иахәаԥшхьазгьы, иара атеатр аҟны иааиз, иара аспектакль збазгьы рхаҭа ирбеит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар араҟа, нас, аԥҳәыс лымаҭәа, аԥҳәыс лҟазшьа, аԥҳәыс лхымҩаԥгашьа даараӡа иуадаҩу усуп. Убри зегь раасҭа иуадаҩын аспектакль аҟны. Нас егьырахь аспектакль адинамикатә иацу зегьы ала, аамҭагьы ала излацо ала, арежиссиор ииҭахыз игәҭакқәа, нас, инҳагӡеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ииаша шәасҳәап, сгәы иаанагаӡомызт, нас, абас акы санаршьап егьип ҳәа, избанзар аус ануа гәык-ԥсыкала, нас, аамҭа анцо иузгәаҭаӡом, иҟоуҵаз ахәшьара аҭара уи иазҭо, нас, иахәаԥшцәа ракәхап, аганаҟынтә иԥшуа ракәхап, еиҳараӡак, нас, гәык-ԥсыкала сгәы иахәоит. Ахәаԥшцәа рзыҳәан ҳахәмаруеит, иҵегь еиӷьны, иҵегь ҳахәмаррангьы ҳауп, иҭабуп ҳәа расҳәоит, ҳарзыԥшуп аԥсуа театр аҿы ахәаԥшцәа. Ҳара ҳзын ари иахьа даараӡа ихадоуп, ари даараӡа ҳгәырӷьоит, ҳгәалаҟазаара даараӡа ибзиоуп, иҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп ахада Хьыбла Мықәба, ари зегь лара лыбзоуралоуп. Иазгәаҭатәуп иара убас араҟа ишеиҿкааз Алықьса Чачба ихьӡ зху Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа астудентцәа рнапкымҭақәа рцәыргақәҵа. Атеатр анапхгара ааԥхьарала асахьаҭыхыҩцәа аспектакльқәа ирҭаауан, урҭ ирыхәаԥшуан, иҭырхуан. Мы садимся, и пока идёт спектакль, мы стараемся поймать какой-нибудь интересный момент, вот, какое-нибудь живое взаимодействие героев, естественно. И пока это происходит, быстро-быстро набрасываем на бумагу. Стараемся выбирать какие-то моменты в движении, в взаимодействии актёров друг с другом, вот, чтобы была интересная композиция. Первый раз делаем наброски как бы сразу с живого спектакля, а не с телефона там, не с картины уже готовой, не копии, а именно вот живой процесс. Это первый опыт для нас, нам это очень понравилось, и это полезно для художника. Ҳәарада, гәахәара дууп зыԥсҭазаара зегь атеатр иазызкыз аҟазацәа рзы рџьабаа ахьеилыркаауа, дара рзы иреиҳау ҳамҭоуп ахәаԥшцәа рыбзиабара. Алхас Ԥсардиа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.